Saudara pendengar, penonton sekalian, kami ucapkan selamat malam dan selamat berjumpa kepada kami dari grup Lenong Sinar Terang yang dipimpin langsung oleh Bapak Asmat Sofian yang beralamat Kampung Selembaran, Rawalindung, yang beralamat Kampung Selembaran, Rawalindung, Gang Geledek, Desa Cengklong, Kecamatan Kosambi, Tangerang, Banten. Kami mengucapkan beribu-ribu terima kasih kepada Bapak Saibul Hajat sekeluarga yang mana telah sudi kiranya mengundang kami untuk menghibur Bapak Saibul Hajat sekeluarga berserta para tamu undangannya. Pada malam hari ini kami telah bersepakat bersama sutradara kami akan membawakan sebuah cerita atas permintaan dari Bapak Saibul Hajat, yaitu Bapak RW Hairudin, meminta cerita yang berjudul Ibu-Ibu Yayasan. Cerita ini diminta oleh keluarga besar Saibul Hajat, Ibu-Ibu Duduk Yayasan. Marilah kita ikuti dari awal hingga akhir. Selamat menyaksikan. Baik, iring saya punya kawan berangkat ke dalam kota. Ya. Siapa ini? Aduh, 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 ya, salah. Aduh, bener. Aduh. Ayo. Waduh, siapa ini? Agi pelek. Pelek. Roda pelek. Udah pada kenal lu sama gua. Siapa lupa-lupa inget ya? Gua yang dipanggil Wa Amsar. Wa Amsar. Wa Amsar. Wah, Wa Amsar toh. Setahu saya mau Wa Amsar mau ganteng dulu, gagah. Dulu mah iya. Keren. Sekarang ganteng. Iya, kenapa begini nih? Aduh. Sekarang mah Wa begini tong. Kenapa emang? Mata kagak awas. Aduh. Main di mana? Di sana di Kalijodo. Jembatan 2 iya. Waduh. Mana Wak masih punya babai. Waduh, babai. Apa itu, Wak? Punya anak orok. Oh iya, babak. Waduh, babai. Ini mata, waduh, nggak ngeliat ini. Nggak awas tong mata. Punya bini lewer. Oh, masih punya bini? Punya, gua kawin bini gua udah berapa kali baru ini yang bener. Oh. Punya anak dua. Waduh, punya anak dua. Yang satu perempuan. Udah gede? 17 tanggal 2 besok. Waduh, sebang itu mah. Kalau gua kaya mah mau disekolahin ke negara kincir angin. Negara kincir angin di mana? Lu mana tahu kalau gempol aja keder. Iya. Waduh, bener. Sono di Belanda. Oh, kuliah. Ngambil S1. S1 iya. Tahun depan ke Inggris. Ke Inggris. Ngambil S2. S2. Iya. Tahun depan lagi pulang ke Indonesia. Ngambil S3 kan? Enggak, dagang es. Ya. Kang Cendol itu mah. Aduh. Cakep anak gua. Apa iya? Waduh, kalau malah ke bapak mau, waduh tinggi lagi. Ngomong-ngomong namanya siapa? Namanya si Rokia. Oh, si Rokia mah suka ganti baju di depan panggung ya? Ya. Ai. Kemarin ada yang ngerancong bawa sepeda, gua injak-injak toh. Waduh. Siapa itu? Nggak tahu, kakinya rada iyed sih. Orang mana, Wak? Tahu, katanya orang Curug atau orang mana? Aduh, benar. Sama orang tua, anak nggak ada ajinya. Cakep, Wak ya? Iya, Rokia. Waduh, benar. Rokia. Iya, Bang. Kemari lu, kemari. Salah. Baba nong di sini, Bang. Di mana anak gua itu? Oh, di sini. Baba. Gua mau nyabaknya ke bawah. Tahu aja. Kata gua menunduk. Nah. Mama mau kirain Nong masih kecil melulu ya? Lu ngapain di dalam? Nong, Mbak. Lu kalau malu lagi netein tidur jangan deketin bapak napa? Emang kenapa, Pak? Atau gua kecabak, kata gua mau apa lembek. Emang lembek, Pak? Lembek, barang gua cium bau sambuk rendem. Perasaan saya keras sih. Jorok nih anak nih, bukan pakai sabun. Sabun apa, Bang? Udah. Pak. Bapak. Kenapa? Pak. Kuping mah denger, baba nong mata yang kagak awas mah. Nganak renjana bener. Bapak orang mau kerja jadi supir pesawat terbang ke, Pak? Bapak? Waduh, nong bisa kecebur semua ke laut, nong. Mata jalan aja di kagak awas, baba nong. Oh, kalau enggak mau mobil yang gede no, Pak. Mobil tanah, Pak. Waduh, mobil tanah lagi bisa ngelindas orang yang bawa sepeda, nong. Tengah jalan. Jangan ngajarin yang begitu, nong. Baba bisa, masih usaha ngurut apa, nong. Buat biaya nong sekolah, Pak. Emang lu kan dulu udah sekolah, lo. Tapi nong pengen sekolah yang tinggi sekali, Pak. Habis bagaimana ya? Kayak yang di TV aja yang bibirnya swing. Habis bagaimana ya? Terus Pak. Kita udah nggak punya beras, Pak. Rokia. Malu lewer. Kalau setiap perbo pada kumpul di mana kali kayak tawon. Emang kalau ada air comberan gua siram sama air comberan. Katanya sekolah, Pak. Nah, sekolah apa? Berjanji begitu. Asal aja giliran setor duit siapa aja dipinjam. Duit orang mau pakai bayar utang orang dipakai. Ngantar besok gua pulangin. Gede bohong malu nih selama kumpul-kumpul melulu. Mbak. Ngerasa anak gua kali ini rendadah. Anak gua rendadah ngerasa kali ini. Apaan? Maya ngambil kita yang ditagih, Baba. Nggak tahu-taunya. Malu tangan gua lagi begini dibetot aja, ditaruh apa tahu cemong sih. Nih, nenek mama bilang nih, ntar kalau ada yang nyariin mak jangan dikasih tahu ya. Begitu katanya. Kata siapa? Kata mama. Mama mau ngumpet dulu, begitu katanya. Malu lagi enak-enak bebiakan ada begituan lari. Buset, ada orang bawa golok nggak lari, ada perempuan cakep, anak muda lari kenceng. Apa itu? Dia apa nggak galak sih? Pak, kita udah nggak punya apa-apa, Pak. Atuh lu gantiin baba nong, cari duit udah gede lu. Oh, Pak. Nong diajak temen nong kerja boleh, Pak? Kerja di mana nong? Pabrik kaleng. Ngapain di pabrik kaleng, Pak? Itu monyong-monyongin kaleng. Mau kerja di mana lo? Katanya, Pak, dapat duitnya cepet, Pak, banyak. Oh iya, nggak apa-apa. Yang penting bisa membantu orang tua ya, Nong ya. Iya, Pak. Nong diajak jadi biduan, Pak, boleh? Nah, bener nih. Biduan yang kayak bagaimana? Disawer banyak buat duitnya. Oh, nyanyi? Iya, Pak. Iya. Kenapa emang? Nggak demen gua punya anak jadi biduan. Lah. Duit aki-aki udah mau mampus diambil. Tetangga gua no, gara-gara demen sama biduan bebeknya 600 habis. Kenapa emang? Asal mau nyawer jual 20. Asal mau nyawer jual 20. Tinggal 20 ketahuan sama bininya berantem, pagarnya pada jeblak. Jangan. Jangan jadi biduan, mendingan lu jadi dongdot. Nah, cocok ini, bener. Emang kalau dongdot sama biduan lain, Pak? Lain. Kalau biduan menyeng soek mulut atas. Oh. Ini, Pak. Waduh, ditunjuk lagi. Kalau dongdot, Pak? Lu rasain aja. Tunjuk lagi nih. Apalagi lu ketemu sama orang Ambon. Mata lu bisa kekambingan. Emang mata kekambingan kayak bagaimana? Yang hitamnya nggak ada. Oh, mati kali. Kata gua mau mati, bareng gua tanya kenapa mata lu yang hitam nggak ada ngeunah. Nggak tahu mah orang beduyut. Udah jangan suka mikirin yang kayak begitu ya, Nong ya. Iya, mari. Nong. Iya, Pak. Mbak. Kenapa? Kalau begitu nggak boleh, Pak. Nong usaha dagang boleh, Pak? Nah, baru bagus nih. Dagang, Nong? Iya. Ih, mau dagang apa lu? Modal dagang mah. Dagang. Dagang balon kali. Di balon mah kempes tapi ditiup mah gede. Ya. Enteng, Pak, enteng. Dasar bunting ini namanya demen sama balon. Kata dia balon merah manis, bahkan sama dia meleduk di mulut. Pak. Kenapa, Nong? Nong pengen dagang. Dagang apa lo? Mau pengen dagang kacang basah boleh, Pak? Dagang kacang basah? Oh. Dagang kacang tak jagung, Nong? Kacang. Emang ada kacang basah? Ada. Oh. Kacang mah 3 macam. Ada 3 macam. Kacang kering, kacang basah, kacang demek. Yang mahal kacang demek tuh. Jadi mau dagang kacang demek, Nong? Basah, mau basah. Kacang basah? Jangan dijual sama orang, mendingan bapak yang bayarin. Emang masih doyan bapak? Gua geragot tuh kacang. Masa dia nggak pada. Gua jadi inget zaman tempo muda gua. Aduh, benar. Malu mana malu? Anu si Barka lagi nangis aja, Pak. Kamu nyusu. Udah. Barka. Mana malu-malu? Salah. Aduh. Bapak. Ih, kata gue cubak-cabak. Hampir bokor kecabak. Mana itu si Barka? Nih, kita di mari, Bang. Bang, kita di mari. Malu. Mana bau ini aki-aki ini. Malu memulutnya lewes emangnya. Kata saya kalau tidur jangan dekat saya, abang bau. Di bawah, naik lagi ke atas. Lagi kecilnya nggak dikeprak sama daun sirihnya. Malu. Mana si Barka mana? Kita di mari, Bang. Kita di mari di depan abang. Barka mari gua gendong. Digendong? Mana dia? Mana? Anak gua. Kalau udah gede biar pahit darah lu ya. Putraku si Ade Andelu. Asik. Pian seni ojo kenal karo aku. Asik. Oh ibu, saya kagak tahu. Oh bapak, kula boten weruh. Karena dia pelita dalam hidup. Jangan nangis ya tong. Malu tadi air tajin mana? Habis susunya nggak ada. Emang lu nggak keluar air tete udah? Kagak, ini ngelahirin yang laki nih nggak tahu. Rokia, oh no, malu ganti netein. Di ade lu pengen nete bagaimana aja susu nggak ada. Ih bapak, lu kan masih perawan, Pak. Coba gue lihat. Anak ada. Saya bingung bang, susunya udah habis. Makanya nangis melulu. Tadi gue boleh ngurut nih. Nih malu kasih mana dia malu. Gua ngurut tadi tuh orang gua urut. Oh ada yang bagi duit bang? Ngurut gua, orang gua urut bukannya bener pada pedo. Potong. Bang ini duit gede amat bang, kayak lapangan bola. Kata dia mah itu 50, ya jago mah nggak awas. Atau ini mah nggak laku bang. Oh ilok ah. Udah nggak laku, ini mah gede bang. Udah duitan tak? Nggak tahu. Malu udah mateng masak? Belum. Saya ngomong-ngomong minta duit sama abang. Itu kan tadi gua kasih. Bukan duit yang begini, yang merah. Duit dari mana gua? Mata nggak awas. No? Ajak baba ke dapur, baba perut baba udah agak gitaran. Keroncongan juga. Ya keroncong sama gitar apanya? Ayun tuh, ada lu tuh. Atau gua kalau nonton gua jangan gagah-gagah lu. Orang makan kagak diunjukin kata gua. Nih Rokia buat lu lah duitnya, gua mah nggak doyan duit begitu. Kata gua mau nasi di piring nggak tahu garam gua makan. Lu udah kena dibelain sama ade lo. Itu megang anak kenceng amat. Ya ilah lu ini. Pelan-pelan dong biar lamaan. Pegal saya mau punya laki. Dulu mah nggak buta sih matanya. Saya dipelet, kalau nggak dipelet mah nggak bakal kawin sama dia. Nyesel belakangan leh. Saya emang nggak mau sebenarnya mah dijodohin sama dia. Saya kalau dipakai sama dia saya merem. Saya emang hayal tuh, kata saya bari prima. Jadi tuh si Rokia. Asal dia pengen saya merem lagi. Lu kenapa merem lagi? Mana ngehenen aja kayak kada bohong. Sebab orang nggak suka mau begitu. Pegel. Bukannya senang, saya merara. Apaan senang? Dih, senangnya megang duit kalau cair. Terus saya bingung. Senin saya ambil, Selasa, Rebo, apa Sabtu, Jumat saya ambil. Saya mah doyan ke duit. Saya pakai dagang, dagangannya habis duitnya enggak. Saya bilang juga jangan kawin sama dia tadinya. Ah? Mendingan kawin sama tukang goong, no. Punya bini dia. Wah, waduh tukang goong mah rudal. Atau itu mah namanya saya dijodohin lagi. Pengen rudal. Saya mah cukup sekali aja kawin. Takut kalau bakali-kali. Takut kenapa? Takut galak. Galak dia mau. Nggak cengit dulu. Justru itu bang. Ngomong-ngomong abang punya barang bang. Hah? Punya barang saya pegang bang. Nih, di pedean nih. Waduh. Saya buat setoran bang hari Senin. Bukan gerobok barang gede. Udah. Ini barang yang bisa digadein. Bisa dia juga. Barang apa itu? Ah, nggak salah. Batu gencet. Oh, Bang Hamzah juga punya batu gencet. Saya juga tahu. Apa batu gencet? Lah itu yang temennya lonceng. Di bawahnya itu batu gencet. Orang saya kalau iseng saya pejet-pejet. Aduh. Aduh. Iya, aduh benar betul. Apa ini ya? Ih. Atuh segini mah saya nggak jelek-jelek amat ya. Ih, segini mah sedang. Bibir merah. Masih tebel ya. Kalau bajunya bagus mah saya ya cakep lah. Saking bajunya aja jelek. Ini lagi, beli nggak ada duitnya, beli. Bang, bang, bang. Mana bapak lu? Lagi di belakang. Lagi belakang? Lagi makan, Bu. Lagi makan? Iya. Ay, ntar gue udah habisin lagi. Nong tinggalin tahu salah makan nggak itu dia? Bang, Bang Amsar, woi. Iya. Iya, Bang. Dulu gua ditinggal. Saya ngeliwat setengah liter. Ibu, hah? Bapak mah sengaja dilama-lamain begini aja megangnya. Udah kasih aja dia, senangnya di mana? Kalau bukan di depan. Ayam tanah di sayur. Udah terima aja, Bang. Gigi gua sampai kecililitan. Bang, kenapa? Bau apa? Bau gak bau stroberi? Ada duit. Dari mana gua duit? Abang gak pelit sama saya aja, bohong aja nih. Kakak ada duit. Dari mana? Gua jailah. Gak ada. Masa iya gua kagak awas umpan, woi. Ini mah sarang tawon dan gak ada. Gak ada duit. Mana yang? Aduh. Apa nggak bohong, Bang? Enggak, ingat gua berulang kali. Asik. Aku mencoba. Asik. Selalu untuk mengalah. Udahlah, gua nggak ada duit. Saya lagi jengkel, nggak punya duit. Ntar lagi temen saya nyamper. Malu, jangan ribut aja, Rukaya. Sama anak-anak kita udah gede. Kemarin ada yang lancongin berenam. Wujudnya melempang itu. Lu kemarin lancongin. Yang satu orang kebon cau. Udah jangan ribut aja, malu kalau anak udah perawan. Ya utang aja. Nih, ntar lagi nih ya. Si Lia nyamper saya, si istri nyamper saya mau diajak duduk. Duduk ngapain? Guntingan tah? Setoran. Setoran apa? Yayasan. Emang lu ngambil? Ngambil. Ataupun gua nggak tahu. Itu kemarin 3 juta pun saya kasih tahu Bang, nih Bang, pegang nih tuh 3 juta tuh. Oh, yang jempol gua dibetot. Iya. Emang itu kalau jempol dibetot neken tak apa? Itu tanda tangan. Kalau gua nggak tanda tangan, ya nggak cair. Yang salah siapa ini ya? Udahlah, jangan ngambil lagi besok mah ya, Nung. Iya, tinggal 2. Tinggal 2 apa? Dicairin lagi aja ya, dipotong ya. Jangan. Udah kita nggak punya. Bingung jam 2,5 sama yang pego itu. Gimana? Lu minjem ke? Lu minjem sama si Acip. Iya, udah punya saya, udah punya utang ke dia. Jadi utang lu udah mererot? Iya, udah banyak. Atau lu mati bisa dikerubutin utang lu. Ini anak. Coba kalau abang rajin nyari duit, mas saya nggak gede utang. Gua mau kemana mencarinya, Rokaya? Mata gua udah nggak awas. Jangan pun orang merentang ngeliat gua aja orang udah ngementega. Keju. Nah, coba Bang, bagaimana Bang? Saya pengen kayak orang-orang Bang. Kadanan pakai emas mah Bang, atau baju bagus. Baju bagus pun itu yang lu pakai baju nggak pada soek, ngong. Jelek ini mah nggak sama orang. Ya gua mesti kemana? Gua coba mana-mana si Barkah. Diam, jangan nangis, jangan nangis. Ntar kalau Baba nembus, Baba beliin susu ya, Nong. Apa bisnis tak? Kan Baba masang kiong. Keluarnya kodok atau kemana tahu. Udah begini aja, Bang. Sekarang mah saya yang usaha, Bang, ya. Mau usaha apa lo? Saya ke kota. Ke kota? Iya, kuli-kuli nyuci ke apa di sono saya lah. Atau jangan, gua bagaimana? Ya bagaimana tuh, Bang? Utang saya banyak. Abang mana nggak punya duit, saya bingung, Bang. Tapi lu jangan ke kota, Rogaya. Anak kita masih pada kecil. Si anak kita yang si Rokia udah perawan. Begitu, Bang. Rumah bocor, saya pengen beliin rumah. Iya. Pengen bayar utang, saya impas-impasin utang. Saya kan ngebantu abang pergi ke kota juga. Jangan, Rokia, jangan, Ma. Ini, Bang, saya mah dikasih, nggak dikasih, saya berangkat. Ini urusin Cibarka. Malo. Ibu. Malo. Ibu jangan pergi, Ibu. Rokia, malu gara-gara kelibet utang. Anak masih bayi udah ditinggal begitu tega dia sama babak, Nong. Kalau lu udah dewasa tapi di Sibarka masih perlu nyusu. Kita harus berbuat apa? Biar ya, Nong. Barangkali dia nggak tahan hidup susah. Malu diam-diam dari mata babak ngambil yayasan terlalu banyak. Nong. Iya, Pak. Lebih baik kita pergi ke kota, yuk. Kita ngapain di kota, Pak? Kita ke kota dagang salam. Oh, dagang salam yang buat uduk? Enggak, assalamualaikum. Minum ya. Yaudah, Bang, ayo, Bang. Bang. Iya. Tukang jamblang, tukang gambang kali. Iya, tukang gambang. Saya nitip rumah ya. Iya, kunci rumahnya kalau mau dititip. Oh, iya, ada ayam yang telondor, ada kemarin satu kelindes motor. Gua bapak kunci rumah dulu ya, Nong. Aduh, Nong, sedih amat rasanya. Belah mana ngoncinya? Sini, Bang. Kali belah mana? Gua mau ngunci kesalahan lu. Kunci dah. Kecepet. Ayo. Jawab. Kalau ada yang nanyain gua ke kota ya, Dok. Iya. Gua dagang salam. Oh. Assalamualaikum. Besok pulang. Besok pulang. Pukul berapa, Pak? Pukul 7, pukul 8. Pukul 9? Kereta jalan. Iya. Aku gampang itu. Ini. Gua digerebek. Kata dia mau gua maling ayam. Iya. Jangan pada mesem. Gua tendangin satu-satu gempor. Siapa dok tukang keromong? Bang Tamat. Gua keluar mukanya ditekuk nih anak. Kemaluan. Iya. Malu apa? Ketimun suri gua 4 bronjong nggak dibayar. 3 bulan lagi bulan puasa ngambil ketimun suri gua lu, gua penggal lu cangklong busi lu. Tapi gua nggak tega dok. Kenapa emang? Begitu gua tagih ke rumahnya, gua intip motornya 1 hari lagi. Impas. Ditarik. Tukang tariknya ada. Siapa? Oh no, tukang goong. Encang gua itu. Waduh. Encang gua. Encang risin. Encang amsi. Kemarin mah ketemu gua di jembatan AIP. Ngapain? Nggak tahu, bawa motor Ninja 4 tak. Waduh, hebat. Yang dibonceng bukannya orang. Apa tuh? Karung goni. Karung goni. Isinya apa itu? Nggak tahu, anak tikus di karungnya. Mau dioper kemana kali ini? Si Gaper yang terkenal asli anak Cengkareng. Kalau joget lagunya baju loreng. Dipukul di bawah, nyangkut di atas reng. Sebentar lagi tuan rumah nganterin nasi goreng. Jago bisa ngilang. Waduh, sakti. Sakti. Gimana bisa ngilang? Bisa ngilangnya? Iya. Kalau ada yang nagih utang, gua ngilang. Yeah. Sebenarnya dok, yeah. Kalau gua pikir hidup kalau sebatang kara, anggap aja biting nyelap di daun. Kenapa? Mau pulang, pulang kemana gua? Bapak kagak, emak kagak. Ke bini-bini kagak, rem jatah. Sungguh malang nasibku. Kalau begini rasanya ingin menjatuhkan air mata. Jangan ditiup. Jangan ditiup. Soalnya gua air mata keluar beneran ini dok. Gua takut selempangnya ditiup suling berbunyi bangsing. Bangsing ditiup berpatah-patah. Kalau kawin jangan sama tukang suling. Kenapa emang? Anunya patah. Kehidupan gua sekarang menyandiri. Waduh, menyandiri. Masak sendiri. Masak sendiri. Makan sendiri. Aduh, kayak angka 1 aja. Kayak angka 1. Caca. Tidur-tidur sendiri gua. Bangun? Bangun mau berdua. Yeah. Berdua sama siapa? Berduanya? Iya. Ini. Apa itu? Tantolanan. Ya ilah, hampir mau gua kasar leo. Kawinan bak. Poe Selasa. Beda-beda. Enak bener kalau begini. Betah buat tiap main lenong begini dok. Yang rajin Yasin mukul kendangnya lu. Gua kasih bonus lu nasi goreng campur. Campur apa? Campur pasir. Dia mah doyan campur pasir juga. Jadi gua kalau ketemu kawan sekarang dipanggilnya duren dimakan oke. Apa artinya tuh? Udah keren kantongnya oke. Tukang gendang mah duren sawit. Apa artinya lagi tuh? Udah keren banyak duit. Oh, tukang gendang. Tukang gendang dilawan. Nah, kalau tukang gambang beli duren pakai sendal jepit bawa bini. Apa? Pulangnya ke Cibinong ke Jalan Trisakti. Artinya apa itu? Duda keren namanya Bang Joni, pimpinan Lenong Anita Nagasakti. Waduh. Bisa aja. Iya. Kawan gua itu dari Merana Seket. Tahu lu Merana Seket? Tegal Kunir. Iya, wong lanang kok jeplak maning lambeng-lambeng. Gatih. Beda sama tukang suling mah. Lah, kenapa emang? Duren dimakan kata. Artinya? Duda keren palanya botak. Kenapa lu senyum? Bayaran lu sama gua nih. Bayaran gua? Iya. Emang udah sekongkol sama tukang keromong. Ngeguntingin bayaran gua aja berdua nih. Jadi keamanan. Keamanan desa. Bukan. Keamanan pabrik. Bukan. Habis keamanan apa? Keamanan orang kaya di jembatan 5. Oh, cente. Cente. Iya. Punya toko emas sudah gua. Waduh. Siapa yang gak kenal Amali Jaya? Waduh. Dari Sabang sampai Maroke. Anak abang? Digigit toke. Gua kerja di mari bukan beginian yang gua cari. Apa tuh? Anaknya cakep. Waduh. Pinter juga. Iya, makanya gua betah. Waduh. Anaknya cakep, dok. Mukanya daun sirih ketemu urat. Waduh, apa artinya itu? Emang muka tukang kromong kayak bakso urat. Cuma sayang majikan gua duda. Wah. Baru seminggu mati bininya. Baik kalau saya cerita bukan wayangku. Diomong juga bukan gambang kerom. Belum tinggalkan saya punya tempat. Pat-pat gulipat benang kusut jadi ketupat. Cukup. Kalau laksana menghitung nggak ada yang ganjil. Berangkat ke jembatan 5 tengok saya punya majikan. Nyeri hati. Di sana. Aduh, nyeri hati. Aduh, nyeri tak benar iubat tutulan baik di panusaran mumpung orang ini mumpung orang kanita berkira-kira salah hidup sekalian butuh lelaki curali semoga rasa makin. Kelilingnya dari pundak ya. Kok ngerasa pagi bersih terbang eling. Aduh pakai pusing dari ting terbenam ajen tutulan baik sepanjang mumpung orang ini mumpung orang cantik Cemplung lo, waduh. Aya kene. Nyeri ting Terus jadah. Aduh. Tuh dari tadi. Tanah be melengkung-melengkung sih gua. Enak begitu nama tuh. Yelah. Nah, euy. Pagi gua tungguin. Asik. Mati gua. Apanya, Dok? Tah, aya naon tah? Dari Bang Kohar yang punya grup PKLB. Grup. Tahu PKLB? LKB. Di PLKB. Woi, PKLB, PLKB, PLKB mah buat orang yang nggak berhenting-berhenting. Oh, PKLB. Iya, dari PKLB. Pukul beduk. Di pukul beduk. PKL pukul. Di PKL pukul tapi bukan beduk, tolol. Nggak pernah sekolah anak begini nih. Kita ucapin. Dibere naon ya tak? Nih dibere dikasih bingkisan. Dan ya di dia. Di mana? Ya, aman di dia. Aman, di dia aman. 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 Repot. Ribet. Oh ribet. Aman di situ aman. Aman. Tapi ini mah roti ini mah. Ini taruh situ. Aman. Aman. Nggak habis gua matiin ya. Apa? Jangan ikut campur anak baru nengtet. Tukang kenang kayak jambu mede. Banyak terima kasih. Iya. Alhamdulillah. Wasyukurillah. Nikmatilah. Taruh di mana yang aman? Sini aman. Enggak percaya. Gua percaya sama orang begitu mah. Kenapa emang? Jujur. Kenapa? Bersih orangnya. Bukan bersih apa-apa, giginya nggak ada. Jujur, makan kertas mati mah boleh. Dia mau orang kaya nggak bakalan ngambil. Ah? Orang kaya. Orang kaya. Metik. Metik dia mah. Iya larinya kencang. Biar begitu juga pusing. Oh. Apanya tatah tutum dulu. Apanya? Oh iya. Dari India boleh dilirik dan boleh dibawa, alasannya berbaju biru boleh dipandang dan boleh diganggu. Hatiku berkira dia terkira. Ku dendangkan sayang, tidurlah hai buyung, bermataku sayang, oh sayang. Teruntuk kepada kursi Rokok apa ini mereknya tetap kentut begini? Isep. Isep. Ketelan dong. Mati gua. Deh kayak cecek makan apu. Apa ketawa tukang korong gua kencet mati lu. Sial. Tuh Bang Aril. Aril per tepe. Deh buat lu nih makaroni tuh lah. Man. Nggak mau yang begitu menyelap ke gigi. Thank you. Terima kasih Bos Edi. Oh duit dia mah cepean semua. Makasih, alhamdulillah, wa syukurillah, wa nikmatillah, tetep panjat melotot nggak bakal gua bagi. Ya kita ucapin do ya, biar ngasih segini, ntar dibalasnya sama yang kuasa. Duit ya, do ya. Nih dok. Waduh, lumayan juga dok. Gua kayak biduan aja. Iya. Untung jalannya gua nggak ngegang. Kita ucapin banyak-banyak terima kasih. Nih dok. Iya. Ngomong-ngomong juga kan lu udah kenal sama gua. Belum. Belum kenal. Belum. Orang sini udah pada tahu semua. Lah orang-orang tahu. Nama gua. Tahu. Siapa nama lu siapa? Nama gua. Iya. Bule. Apa ini bule? Giginya. Rewel. Lu geseng begitu bagaimana disebut bule? Ih, geseng juga gua kalau malam, coba kalau siang lu lihat. Lihat ah. Nggak bakalan. Torek. Gua cakar mati lu. Yang suka nyakar apa? Iya monyet. Nih, Dok. Iya nyet. Nama gua. Iya. Bule. Lupa bule ya. Nih begini, Dok. Kenapa? Sebetulnya mah gua lagi kerja. Gua lagi kerja sama juragan, orang kaya namanya Bapak Lijaya. Orang banyak duit tuh lu lihat rumahnya aja mewah. Siapa? Tuh, Bapak Lijaya, Dok. Pak Lijaya? Iya, Dok. Kenapa lu nggak bilang-bilang dari tadi? Kenal, Dok. Enggak. Ih, bocah. Nggak kenal sih ketawa tolol. Gua lagi kerja sama Bapak Lijaya. Lijaya. Iya. Orang banyak duit. Lijaya. Pak Lijaya. Orangnya ramah tamah. Alijaya. Alijaya. Iya. Tuh lihat lu rumahnya aja, Dok. Alijaya. Ini Pak Lijaya nih. Nih mobilnya aja mewah, Dok. Alijaya. Iya, Pak Lijaya. Iya. Kalau gua pikir-pikir, Alijaya itu. Nih Pak Lijaya nih. Walaupun banyak harta. Alijaya. Nih Pak Lijaya nih. Dia nggak punya bini. Pak Lijaya. Iya, Pak Lijaya. Tuh dari itu, Dok. Alijaya. Nih Pak Botak nih. Pak Lijaya botak. Nih yang botak mah pala lu. Pak Lijaya pengap-ngapan sih gua. Untung aja, Dok. Iya. Walaupun dia orang kaya nggak sombong, Dok. Iya. Ini gua bingung, Dok, mikirin mobilnya nih. Ini mobil merek apa pantatnya doang hitam. Ini mobil sama ini lagi. Ini mobil semenjak gua kerja di sini. Iya. Ini mobil mundur nggak, maju nggak. Ada hilang digulung. Kemarin peribut gua sama tukang kere. Iya. Kata gua, mana mobil majikan gua? Iya. Mobil yang mana itu yang nempel ono di atas kata dia. Gua kayak orang gila lagi. Tuh, untung aja, Dok. Iya. Namanya gua kerja sama orang kaya. Iya. Kerjaan banyak. Banyak. Iya. Banyak di sini. Iya. Nggak kepegang sama gua. Gua bawa teman dari India turunan Bombay. Waduh. Ke sini punya teman. Punya teman orang India. Oh. Turunan Bombay. Waduh. Naik ke sini bukan naik apa-apa dia mah. Naik pesawat dia mah nggak mau. Oh, naik kapal laut. Naik kapal laut juga nggak mau. Tuh. Iya. Dikasih bahan bakar bukan bensin meleduk tolol. Rokok apa ini? HJSFSSMS. Ribet loh. Terima kasih Bang Ade, kita doakan supaya banyak rezekinya ya do ya. Iya. Mau dong mau? Ah. Mau enggak? Ah. Mau? Ah. Oh mau? Ah. Pasti semua. Ah. Jangan nih merusak jantung tuh ya, jangan ya. Nggak bakal gua bagi melotot ke pagi. Dia mah nggak boleh ngerokok. Manusia nggak boleh ngerokok. Kecuali monyet. Berarti monyet kalau ngerokok, kalau monyet ngerokok dia monyet. Iya. Tapi belum gua rokok berarti gua belum monyet. Gua kantongin. Yang suka ngantongin rokok sama monyet. Sebodoh amat mau monyet mau berulah. Emang rokok apa itu? Rokok HJJPSPSS. Oh, ketahuan kan kalau nggak sekolah. Nggak sekolah dari mana lu? Itu rokok BPJS. Ke sekolah lo. Ini rokok BPJS. Ini besok yang dibawa ke dokter tukang ngenangnya. Gua suntik pakai telokan babi. Itu ada namanya itu. Lu nggak percaya sama gua? Masa ini rokok HJS dari rokok BPJS? Lu nggak bisa baca nih, sini gua ajarin. Sini gua ajarin. Lu ngajarin? Ini, lu dasar lu. Nih, daripada kita ribut rokok HJS. Iya. Iya, itu dia. Rokok aja minta gua cakar lu. Rokok HJS. Rokok HJS, rokok BPJS. Jadi pengiler sih gua. Sebotang memintanya ngajak berantem beneran nah. Saking temen kalau bukan gua kempesin lu. Nih, tukang keromong mau rokok apa lagi gua cakar mati lu. Yang suka nyakar apa? Yang suka nyakar tukang keromong. Bocah. Gua mau manggil temen gua dah lah. Panggal dah. Panggal nih gangsing. Panggil. Iya. Nel. Menel. Hey. Nih kesini nih. Acele. Kacamata lu soek. Oh, nih, acele kamu menel barel pecak lele pakai jahil. Nah. Ini dia budak kan mungkin. Bol. Preman ki ganga, preman ki jamnaga, toya kabar tanda mujage. Preman ki ganga, preman ki jamnaga, toya kabar tanda mujage. Argoya kabar tanda mujage. Tante Anita mana ya? Yang satu. Itni sati. Biar cepet. Iya, biar cepet. Iya. Terus, biar cepet. Biar cepet nih. Iya. Iya, biar cepet, biar cepet. Terima kasih. Gila Bapak Saibul Hajat gimana nih? Atuh tanya, siapa yang ngasih duit? Sing semoga-moga dikasih rezeki yang barokah, yang amin. Iya. Dimudahkan dalam usahanya. Amin. Yang telah mengasih saya. Siapa yang ngasih tadi? Pokoknya bapak aja. Bang Edi. Bang Edi. Sama Bang Ade. Bang Ade. Iya. Dide. Dide. Bang Edi sama Bang Ade. Ini jadi Dide. Itu nama orang disatuin. Ini bentong geblek dia kan ngewernya berdua. Iya, terima kasih Bang Edi. Bang Edi terima kasih. Terima kasih Bang Ade. Terima kasih Bang Mudah-mudahan. Ade. Mudah-mudahan besok ngasih lagi ntar di Tegalangus. Di tenang dia kalau ke Tegalangus sekarang ngasih 200.000. Besok di Tegalangus ngasih 200.000. Alhamdulillah. Besoknya amin. Lagi datang ke rumah lu bawa dia 100 juta. Amin. Pulangnya tanah lu diukur. Tanah yang lebah mana? Tahu amat lu hidupnya aja ngontrak kayak gua. Itu lagian kita ucapin banyak-banyak terima kasih ya. Buat grup PKLB juga. Ya, BPKLB. Lu mau kasih dodo lagi. Dia mah liatin aja nggak nyawer BPKLB. Bukan nggak nyawer, ngeliat lu mukanya bingung ini muka kayak gini muka apa? Artis dangdut demit gubel-gule nih. Apa potongan kayak burung goak begini? Artis gua mau tadi artis dangdut demit yang ada di Indosair. Atau mana jadi setan sekalian? Waduh, no lihat dong. Tidak ada sinyalnya. Hei, ini kalau di sini masih nyala lemot, no. Kalau di tempat gelap kencang. Hei, kemarin ini kan gua habis dari Palestina, jadi gua pakai antena. Ngomong aja dari Palestina ke sini aja nyasar. Ngomong ke Palestina ke sini aja nyasar, orang ke Bolsari dia main ke Rawaburung. Pakai Google lihat di map, colok tos map, colok tos map. Apanya? Gua tadinya mau apa? Ya itu. Apanya? Ada yang bule. Kalau ngomong mah. Hei, bule. Apanya tuh nyek-nyek begitu? Gua lagi marah. Ajo jing, ala ajo jing, ajo jing, ala ajo jing, ajo jing le, ala ajo jing, ajo jing. Berbagi. Jangan bencong dulu, jangan lemah dulu, karena baru saja. Ayo jing. Diajokin diam aja. Keenakan. Apa? Tarik. Pegang, biasa megang yang gede, tarik tertek. Ih, megang kan lu kan biasa megang begini tuh. Tuh, pegang tuh, kepalanya ditarik. Kalau lu nggak mau narik talar itu ditarik. Pasti kalau ditarik murur. Biasa yang megang yang gede-gede ya begini takut. Kemarin tukang keromong malu sampai melotot-melotot tarik. Mata pada merah begitu. Hah? Dasar pembantu. Pembantu di mana-mana juga nggak tolol. Kalau nggak tolol, kalau tolol mah dia nggak bakal jadi pembantu. Yang tolol mah kuda. Tuh. Hah, iya. Kalau ngomong jangan sembarangan. Iya, yang tolol mah kuda. Dia mah gede-gedenya pakai celana. Itu ada apa di kepalanya rambut itu? Antine. Antine. Mukanya pada kerja. Ih, apa yang mau dikerjain? Heh, emang ada kerjaan apa pada nyanyi-nyanyi aja? Kamu nanya? Iya. Kamu bertanya-tanya. Kenapa kah gua lagi aja hitungnya sama bule? Gua mah nggak gila nggak apa-apa. Dasar si bule yang nggak punya otak. Emang kalau mau keluar tolong cuci muka dulu. Ih. Bangun tidur keluar jadi pelongo-pelongo. Ya apa? Bisa gua deh ngomong kayak anak kecil. Makanya kalau bekerja jangan tidur aja. Kamu bulat kayak bola bekel. Bukan bola bekel, dia malah lato-lato. Aja lu anak majikan, kalau bukan lah gua tenang meludung lu. Hei, ngelunjak amat sih jadi pembantu. Bukan melunjak, aku bilang Dede. Dede pakai pampers nggak, Dek? Pakai. Besok beliin double XXXL. L-nya yang banyak, L-nya. Kalau L-nya banyak atau kekecilan dekat. Mamang. Apa? Dede pengen makan, Mamang. Makan di mana? Sono. Oh, di Bapak Hajat no Bapak apa namanya do yang pesta, Dok? Hah? Kompromi apa dia itu? Apa? Jadi berisik. Nah, ini. Ya gua mah jangankan dombel ngeliatin juga udah ngap gua mah. Istighfar le, istighfar kalau lihat yang sobek-sobek istighfar. Istighfar lagi ini. Berisik. Ya, penyakit apa gua kumat ini mah. Ya dia marah, matanya kemana yang depan nyosor duluan. Nah, gua ngap ini mah. Harus kuat iman le. Iman gua kuat, temen gua ini ngamuk mulu. Kuatkanlah imanmu le. Mamang, kan Mamang kenal nasi putih juga tinggal di mari. Ngomong apa kau Riga? Sejak kapan kau pakai baju begini Riga? Mang, kamu apain anak saya? Nggak ada apa-apain, Pak. Kamu diapain, sayang? Yeah, sayang. Anak saya. Besok main begini di tempat dulu. Kalau nggak dipeluk, gua matiin. Nyari untung melulu, gua mak. Kentut lu aja udah pada sember begitu. Aku jangan dengerin kentutnya. Beda no, di belakang mah cakep-cakep. Waduh, bompeng ngiler ya temen dulu mah beda nih. Giliran kalau ada yang baru aja begitu. Saya juragan. Ini mah anak saya tidak ada rasa nafsu dengan anak saya. Wajar. Ya. Kecantikan anak saya kan ulah saya juga. Betul. Tapi kalau saya lagi nggak ngeliat itu bapak kenapa sering jauh kobok-kobok? Itu bukan nggak nafsu, itu habis aja. Saya nggak kobok-kobok anak saya, Le. Saking sayangnya saya sama cuma ngelus-ngelus doang begitu. Bukan ngobok-ngobok, itu mah dipecel-pecel. Peres-peres sama dia. Apaan di pojok? Apa? Ini tukang promo. Ih, orang cuma pegang rambutnya aja pada bilang aduh. Apa saya? Waduh. Awas itu lato-lato kita pegang. Tadi saya dikobel-kobel sama si Mamang itu. Kamu dikobel-kobel. Bapak istighfar. Pinjam golok, woi. Boleh. Apa lu gua ngobel-ngobel lu? Enak aja, boro-boro ngobel-ngobel lu mau. Tadi kan Mamang apa? Lu dibilang apa, Le? Lu dibilang apa? Katanya gua ngobel-ngobel. Aja boleh. Tadi di belakang ngobel-ngobel. Gitu. Ngobel-ngobel. Hei. Bencong potongannya mau. Rambut gua itu. Bule, si Nanang lu ajak-ajak kemari. Rambut gua kemana, Bule? Temen gua Bang Kohar. Mana Bang Kohar? Itu Pak Cekin, kenapa rambut saya ke bawah? Bikin-bikin malu-maluku. Ada siapa, Le? Ada Pak Centek, Pak. Salah nikung. Kacur. Beli genteng di Cilampe. Ini centeng baru sampai. Bodoh amat. Caka sembung bawa genteng. Nggak nyambung centeng. Nonton golek bawa bawang. Yang jelek lu doang. Nonton golek minum teh manis. Sekalian caplang minyak angin lengkap. Juragan saya sampai. Pak Centeng. Iya saya baru sampai. Anak si namanya si Lisda. Ini anak saya si Lilis. Oh si Lilis. Yang satu si Mila. Oh yang kemarin ketemu gua di Rawabokor. Sama apa Centeng? Di mana? Di Rawabokor. Di Rawabokor ketemu anak saya. Tangan kiri manggil-manggil mari mas, mari mas. Itu bukan anak saya. Bukan, itu mas saya. Hah? Yang kerja di mari mas, mas saya. Lu mah kayak megaloman pire. Apa Centeng? Anak saya itu anak orang kaya. Ya, kenapa? Turun mobil, naik mobil. Ya. Tahu sendiri kan Ali Jaya orang yang kaya, rumahnya mewah, pintu gerbangnya papan jati, engselnya perak. Ya, udah jangan disebut, sekalinya dibanting kedubrak. Naik mobil, turun mobil, kemarin mobilnya gua beliin. Nah, ini begini Pak Centeng. Iya, saya kan. Pak Centeng kan tahu sendiri keadaan saya. Oh. Yang mana di dalam berapa lama selama Pak Centeng bekerja kepada saya. Ya. Apa sekiranya kurang dari saya? Cukup bagus, saya juragan punya saya. Oh, tidak kurang suatu apa. Saya bertanya kepada juragan. Selama 1 bulan ada barang yang kehilangan. Oh, saya percaya tidak ada yang kehilangan satu apa. Boleh, bini lu nyariin. Ada yang kehilangan. Nah, ini begini Pak Centeng. Nah, kalau bisa saya mau ke dalam dulu ya. Oh, juragan mau istirahat. Masih ada yang belum diberesin sama Takutnya saya. Yang belum kehitung. Yang belum kehitung. Oh, iya. Kan Pak Centeng tahu sendiri kan, saya pengusaha emas. Ya, jembatan 5 punya kuasa. Nah, iya. Takut encing lu, Le. Ya, saya pamit dulu ya. Oh, ya udah kalau mau istirahat mah. Menel? Menel? Ya. Sebule mana? Sebule lagi itu tadi ada yang lewat. Ini juragan mau istirahat. Iya, juragan. Mau ngitung takut toko emas semuanya itu takut kurang. Kita bagi-bagi kerjaan. Siapa Centeng? Lu di luar, saya. Sama Menel di dalam ya. Kolam isiin sama air. Iya, buat gua mandi. Iya. Campurin air panas dikit. Iya, gua melepuh. Ya, iya, cuma gua pesen sama lu, Le. Iya, siap. Hati-hati kalau ada orang yang dikenal. Hah? Hah? Ya. Sebab zaman sekarang kebanyakan orang yang imitasi. Oh, begitu. Banyak orang bajakan. Bajakan. Seperti dia. Seperti dia. Gua lagi aja yang disalahin. Gua ke dalam dulu. Oh, nyuruh kopi. Dalam. Kalau nggak ada kopi lu panjak seduin dah. Gua mau lewat sono lah. Lewat mana? Lewat sono aja. Nggak boleh. Lewat mana? Lewat ke sini. Atau ini mah ono pintunya ke sono. Iya, kagak ada. Ono ke sono. Takut gua nggak ada yang kenal. Tuh bininya Pak Centeng kali itu. Nah, udah sekarang udah pacaran lagi ya, punya pacar lagi ya. Buktinya itu. Itu ketawa-ketawa sama lu. Bagaimana gua mau pacaran lagi? Punya lu sama punya gua dan punya lu. Tolol sawan gua. Waalaikumsalam, Dek. Iya. Aduh. Atuh Nggak dikunci ngejemblong begini. Ini mabok gimana? Katanya boleh masuk atau mau nempel mah di sana di tembok kayak cetak begini. Apanya yang dimasukin? Enggak, gua mah cemburu gua mah. Begini, Wak. Tuh kan. Apanya lu? Itu tadi A katanya. Bentok budek. Orang dipanggil uang. Saya dari kampung, Wak. Oh, jangan panggil Wak dah, ketuaan. Manggil apa saya? Kalau mau Uyut. Oh, Uyut. Ntar jarah ke kuburan, saya cekek mati sekalian. Lah, pura-pura. Bencong gua matiin lu. Mewek. Pacarnya ya? Ah, pacar yang dari saya kampung. Saya baru ini. Awas lo kalau itu. Tukang koromong perkosa. Gua mah. Ribet. Masuk. Kirain si bencong. Oh, no, ada tamu. Jangan melotot mulu kayak anak cacingan. Oh, udah dari sononya. Daripada dia nggak ada giginya no. Lu kalau manjak jangan bawa bini. Uyut, ini apanya Uyut? Ini bini lu. Mana? Ini. Baru juga ketemu saya juga bingung tamu. Lu jangan bohong. Saya nggak bohong. Kalau lagi bener. Kalau lagi nggak bener mah bohong melulu. Nah. Kenapa lu nggak bilang sama gua ada tamu? Gimana mau bilang, Pak Centeng aja baru nonton. Yang siapa namanya ini? Kok manggilnya apa ini, Leng? Saya Tuan. Oh, ini bukannya Tuan. Ini adanya ketombe dia nih. Ya, enggak, justru ini lagi ditanya. Saya Mujenah. Mujenah? Iya. Dari mana lu asalnya? Dari kampung Bangkaulen. Di kampung Bangkaulen di mana? Tegal Kuning. Itu Bangkaulen jembatan Papan. Di mana? Oh, gua baru denger jembatan Papan. Enggak bawa duren, jadi bentong dari Beji. Ini bapak yang siapa? Ini kalau saya mah di sini kuli jadi keamanan Mujenah. Oh, kuli. Ini dari kampung Bangkawan, dia apa Bangkawalan ini? Udah kampung Cibening aja dah. Oh iya, kampung Cibening, kecamatannya Cibutek kali. Iya, betul. Iya, kabupatennya Kopi Pahit. Tujuannya? Saya? Iya. Mau nyari kerjaan. Ih, jangan. Gimana hilangnya itu kerjaan? Nggak tahu. Saya tuh kenapa nyarinya di sini? Gimana ini? Siapa ini? Siapa ini? Siapa lu? Ya lu boleh kata gue siapa? Ada apa? Hah? Ada apa tadi? Siapa yang ngebuang puntungan ini? Siapa yang buang? Kebiasaan kaos kaki gue bolong lagi aja nih. Emang manjak bawa kaos kakinya bolong? Gue mesen lagi aja di lajadanya. Oh, ini keamanannya. Keamanannya tujuannya mau cari kerjaan. Iya, kayak orang-orang gitu yang iya. Kerja dibagi duit. Iya, kerja yang dibagi duit. Lu mau dikerjain? Ah? Lu mau dikerjain mau? Dikerjain? Iya, pasti boleh. Enggak. Nah, Mujenah? Iya. Boleh kalau saya bertanya? Boleh. Tujuan dari kampung kan mau cari kerjaan. Iya. Udah punya suami? Belum. Orang tua? Mati. Di sebatang kara berarti? Iya. Berarti sama sama gua sebatang kara. Apanya? Sebatang kara. Macam sebatang kara? Iya. Ono bini yang segede kandang kerupuk. Gua gamparin mulai lu. Awas ntar si utak keluar. Ini gua lah HP kagak muat. Gua inget aja main cepet kayak itu. Gua buka lagi YouTube. Bini gua ngeliat gua matiin sama gua. Jangan ketawa. Aduh bini. Kecil naik motor keren. Diam set. Oh. Pecenteng digonceng sama bininya nggak kelihatan. Atau bukan itu YouTube, gua buka lagi, gua buka. Begitu tempo, jangan ketawa. Ah, kali mau, ya elah. Gua badan gua lagi reng, gua belain kemarin lu rem ada. Kan juragan? Iya, ini ada tamu. Ada tamu? Oh iya, perempuan mungkin. Iya. Perempuan. Perempuan. Ada perempuan? Ada perempuan, dia bilang mau cari kerjaan. Mau cari kerjaan? Iya. Ini ada. Oh, Saya tuan. Saya tuan. Mati dah juragan gue ini mah. Mati. Kayaknya dua-duanya mati sama si bule ini. Itu lagi si Gopar. Si Gopar apa tetangga gua? Bapak kenapa, Bapak? Juragan. Pak, isi Gopar, Pak. Kenapa, Pak? Ya ilah. Kenapa jadi begini? Ya Allah, ya Allah. Waduh. Kenapa tuh? Isi Gopar, Pak, isi Gopar. Kan. Juragan. As koneng. Tuyul banting. Juragan kok kaku mukanya. Bapak kenapa, Papa? Oh mungkin dia ngelihat ini kalimat tamu. Enggak sayang, enggak. Lah lu muka saya nggak nyari kesempatan, gua suka lu. Saya mau jenat, tuan. Kamu jatuh lagi enggak? Enggak. Kali jatuh lagi. Kamu mau jenah? Iya. Maksud tujuannya mau apa, Nang? Saya dari JP kemari mau kerja, tuan. Tuan tahu JP. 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 Jembatan Papa. Saya mau nyuci juga biarin, jembatan, tuan. Saya kira Jakarta Pusat. Siapa tadi namanya? Mujena, tuan. Mujena? Iya. Tolong terima ya, tuan. Mujena? Saya mau buat makan juga nggak apa-apa, tuan. Mujena mau kerja? Mau, saya 2 minggu belum makan, tuan. Aduh, kasihan. Berapa nih Mujena? 2 minggu belum makan. 2 minggu belum makan? Masya Allah, juragan 2 minggu kalah sama saya. Udah 1 bulan belum ketemu apa-apa. Mujena mau kerja? Iya, tuan. Waduh. Biarin itu biar kerjaan saya ringan, juragan. Saya nggak punya laki, tuan. Laki saya mati. Wa ina. Suaminya meninggal? Iya. Nggak punya anak? Anak saya juga mati, tuan. Nggak punya ibu? Ibu saya mati, bapak saya mati. Hai. Saya hidup sendiri, tuan. Pak Centeng, sini Pak Centeng. Tolong terima. Iya, Mujena di sana dulu ya, Nong. Ya, awas pohon kembang. Pohon kembang jangan diinjak pohon kembang. Pak Centeng. Juragan manggil saya. Seumur-umur baru kali ini saya melihat wanita yang cantiknya luar biasa. Wah, yang benar. Banyak wanita di jembatan 5, tapi tidak secantik wanita yang saya lihat. Oh, banyak wanita di jembatan 5 yang cantik tidak secantik jembatan Itu kan papan. Toko saya. Toko saya di jembatan 5. Iya. Banyak berupa-rupa wanita, tapi ini lain dari yang lain. Iya, yang di JP. Iya, saya tahu alamatnya di jembatan papan. Iya. Wanita ini memang kelihatannya kusut, ibarat emas, Iya. itu belum tercuci. Iya. Tadi malah gua tanya dari bawang kawan. Pan ini mau ditanya sama juragan kita dari jembatan papan. Ini Dari jembatan papan. Ya, sebentar amat naik kapal. Pecenteng. Coba ditanya, sudikah kiranya kalau umpamanya dia berumah tangga dengan saya? Maksud saya begitu, Gang. Nah, juragan kan merasa kehilangan seorang bini. Itu tahu kan? Apa salahnya ini si Mujena dijadiin bini? Nah. Pengganti emaknya Lilis sama Coba ditanya. Kalau dia mau ditanya mau aja. Coba ditanya. Saya tanya juragan. Tanya. Nanti kalau misalkan sudah ditanya sama saya, juragan saya panggil. Kalau umpamanya Centeng bisa ngerayu dia, gaji Centeng berapa duit? 3 juta sebulan. 3 juta sebulan. Iya. Saya taikin 2,5 juta. Jadi 5 juta. 2,5 juta. Iya, itu bukan nambahin itu mah. Aduh, ditanya Centeng gaji berapa? 3 juta. Saya tambahin 2 juta. Sekolah nggak? Sekolah ke GSD, gua mau ngerayap mulu. Pantasan nggak bisa ngitung. Lah emang kalau 3 juta tambah 2 juta berapa? 3 juta ditambah 2 juta. Jadinya? Iya. 2,5 juta. Bukannya sejuta setriliunan. Orang buta. Coba Centeng. Ditanya, gua udah gak ketahan nih. Apanya gak ketahan? Karena gua berubah. Awas, anak. Yaudah kan? Saya Pak. Bukannya apa-apa, kayaknya gua yang mau ini mah. Jenah. Ya. Nih daripada di sini kerja, kira-kira mau nggak kalau jadi calon istri majikan saya? Calon istri? Ya, kan kalau kerja kan capek. Kebetulan majikan saya ini menduda. Saya mah kan pengen kerja. Ih, dari kerja mau capek. Capek. Udah lebih baik kerja capek, ya kan? Dapat duit, mendingan juga jadi calon istrinya. Duit banyak, harta melimpah. Megang emas tiap malam, tiap siang. Toko emas jembatan 5 sampai jembatan Grogol. Enggak ah, saya mau sendiri aja. Daripada kerja capek, mana dikerjain enak. Ya, itulah, ke situ-situ. Gua kok ngomong begitu, gua terusin. Ayo ngomong lagi, gua gamparin lu. Nah, apa kagak muat macam-macam. Saya mau kuli, Tuan. Kuli mah capek. Nih, saya sebenarnya kuli udah capek, udah mau berhenti. Berhubung saya butuh, terpaksa saya lanjutin. Saya pengen ngomong langsung aja dah. Oh, langsung ngomong. Kedengeran nama saya. Oh, lo. Langsung. Atau kira-kira tuh saya apa dijorokin remjada. Mana badan gue lagi lemes aja ini. Kebanyakan lihat apa yang pantatnya nggak muat. Mujenah. Iya, Tuan. Semenjak pertama kali aku jumpa denganmu, rasanya ada getar cinta di hati ini, Nom. Asik. Sudikah kiranya kalau seumpamanya Jumenah menjadi istri saya? Saya mendengar di belakang. Kenapa? Mau ya, Nom? Enggak, saya mau kerja aja, Tuan. Saya kasihan melihat kamu, hidup kamu sebatang kara, kamu tidak punya keluarga, tidak punya saudara, apalagi suami. Kamu kan sendiri, kamu janda, aku pun duda. Mujenah malu, Tuan. Mujenah, petik limo jangan tengari petik yang tua kena yang matang. Kalau memang Jumenah mau sama saya, pasti saya akan datang ke tempatnya Bu Jumenah. Jumenah kan orang susah. Jumenah, harta tidaklah memandang. Jangan memandang harta, ribet. Cinta itu buta, Jumenah. Kalau seumpamanya rasa sayang dan cinta aku kepadamu, apa salahnya, Jumenah? Jumenah, saya ini kan mempunyai anak dua. Mudah-mudahan anak saya ini setuju dengan adanya ibu baru. Ada ini, tenang. Itu siapa? Ini ada ini yang kedua. No, yang di rumah nggak mau HP. Tuan nggak nyesel kalau kawin sama saya? Jumenah, ke material beli paku, pulangnya ke Bengkulu. Kalau memang Jumenah sayang padaku, hari ini kita ke penghulu. Jangan ke Bengkulu lagi ribet. Langsung beres kita ke Bengkulu. Ayo, ke Bengkulu. Kawin, Tuan. Bu, Saya tidak panggil kamu Jumena lagi, saya panggil kamu ibu. Anggap saja ini anak kamu dua-duanya ya sayang ya. Tapi tolong pakaian kamu ganti jangan yang seperti ini. Saya malu. Saya nggak punya duit mau beli. Jangan khawatir. Banyak duit. Digalangin dulu takkan. Ah, kagak usah, nggak usah. Ini dompet penuh tebel. Apa? Itu mah tebel juga gambarnya ada kertas pakong mulu. Iya, lu tahu aja lu. Ya, sudah sekarang mah begini saja. Ini kan anggap saja sama pengantin baru ya. Tapi kita tidur yang kamar paling atas ya. Tapi tolong adik-adik jangan pada berisik ya, Pak Centeng. Ya, Pak, udah saya siapin tidur yang paling atas ya. Tapi jangan suka pertanyaan ya, awas ya. Di atas kunci tikus. Tapi saya mau mandi dulu. Ya udah gampang di sana, di kamar mandinya udah ada. Udah jangan ke kamar mandi dulu, emang nggak ada kamar mandinya lah. Baru kalau habis main baru mandi. Kata dia mau main gaplek. Segala main disambut. Masalah pakaian saya sudah belikan sama Bang Bahar juga udah saya belikan sama Bang Kohar juga ya. Ayo kita tidur di atas terbawahnya kalau gaji. Enak. Sama orang kaya begitu. Udah pada masuk belajar ya. Udah ikut terserah mau belajar mati-matian ya. Ayo. Kita istirahat dulu. Ya sama mau jaga toko. Iya, saya mau nyeduh kopi di belakang. Ya. Ayo, di jalan sana. Ya.